dam dia nang. Nangtum chinine pathu la pa dam dia lo. Si angdi pen dam dia nang. বন্ধ কৰক। নন ট্ৰাইবেলক ট্ৰেডিং লাইচেন্স দিয়া বন্ধ কৰক। নন ট্ৰাইবেলক মাটি পাট্টা দিয়া বন্ধ কৰক। নন ট্ৰাইবেলৰ দাদাগিৰি নচলিব। নন ট্ৰাইবেলৰ দাদাগিৰি নচলিব। কাৰ্বি আংলঙত কি চলিব? কাৰ্বিগিৰি, কাৰ্বিগিৰি। কাৰ্বি আংলঙত কি চলিব? No Autonomous State! No Autonomous State! KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! Student unity long live! Long live, long live! Non ট্ৰাইবেলৰ দাদাগিৰি নচলিব। নচলিব, নচলিব। নন ট্ৰাইবেলৰ দাদাগিৰি নচলিব। নচলিব, নচলিব। নন ট্ৰাইবেলক মাটি পাট্টা দিয়া বন্ধ কৰক। বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। নন ট্ৰাইবেলক মাটি পাট্টা দিয়া বন্ধ কৰক। বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। ট্ৰাইবেলক ট্ৰেডিং লাইচেন্স দিয়া বন্ধ কৰক। বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। Thank you. Pini Karbi Lo Charli Asong pen Peace and Awareness Rally Howraghat avaikang alongsi ilitum labangso rally doji. Halabangso rally dodet nelitum isi public meeting ta doji Howraghat pathu aklam along. Lasi kopi ajoine si Karbi Lo Charli Asong pen labangso a-rally mate ajak dingklui pen Karbi Anglong arlo laso movement ingthur nangkok ma pulotangte Karbi arat mate inglong aso arat akemang itum aphan nangkepachun pipe si dopiklang. Langdam pulotangte India Constitution arlo nangketok pidak ajak dingklui pen ilitum akemang Article 244A nonpu nonben ta nangkepachun piji alam si chethan masi chethan thelang, central government punon, state government punon, Karbi Anglong Autonomous Council along punon, kachethanji alam si avelang. Pulotangte itum Indian Constitution along kedovek ahormu jongsi itum chehanghelo ma, mate itum ingsamripo ma, mate Karbi akhei itum kelaklo ma, halabangso kelak abang itum ame pakarver nangji pusi pini labangso a-rally puthot itum Karbi Lo Charli Asong pen dengchun nangkoklo. Lapen pini labangso rally along itum Article 244A pachunvek nangji pu demand pen del itum kedo kali. Non hejong Karbi Anglong Autonomous Council election ahut pen an BJP a-leader atum kaningje do je non tribal aphanta longle patta piponpo pu kaningje jo, along along amei along lake kadokave ta chinilo. Lapen non tribal community aphan trading license ta piponpo pusi kaningje. Lasi Indian Constitution arlo kedo ketokdak Article 244A abang pachunche. Hala Constitution kalidet ahormu mate inglong aso a-right kepabopji aphan ke trading license patta kipi ta itum pipo pusi along along amei along BJP a-leader atum kaningje. Lasi lake ning oi meme. Karbi Lo Charli Asong le ning ke-oi nang kali, Karbi arat si ning ke-oi nangji. Lasi non apor ingsam nuri chokche. Non apor itum chesongji. Lasi Indian Constitution arlo nangkebipi itum a-Sixth Schedule itum ko-ansi itum aphan nangprotect lo. Lapen laso Sixth Schedule ko-ansi Karbi Anglong Autonomous Council, ko-ansi state government lapen central government atum nangke-honor lo. Nang-honor ne. Pini arni central government punon, state government punon, itum Sixth Schedule ajakong along nang-interference dunpik, nangchejok dunpik. Halabangso sentiment kadokave ta do, te halaso sentiment chepatet tung de di, chepatet hahe de di. Lasi pini labangso rally along kadokave ta laso sentiment chepatet nangji. Lapen pini labangso rally Sixth Schedule pangtang nangji, mane Sixth Schedule arlo kedo ajakong itum cheharjak nangji pu labangso rally kepado along. Penang an kethe kere atum nangkipudun do je Karbi Lo Charli Asong inglong pho pen ta APHLC akam si klem pirong ma pu. Lasi neli pini labangso alamthe lamvoi kipi kangtung abang alo. Sixth Schedule ke APHLC te le keklem nang kali. Sixth Schedule ke Karbi arat apharman, Karbi arat si thurpak nangji. Pini labangso rally nelitum APHLC apharman le nelitum rally kedopik kali. Pini labangso rally mo kevangji arni ilitum ove pen ove. Itum labangso Indian kachari alo along Sixth Schedule nangkebipikok. Kosonsi itum cheprotect thekji ma methang aphan. Halabangso ajakong cheharjak nang pusi itum rally, itum awareness lapu Howraghat angkang along itum pado. Lasi pini labangso a-media athengno neli kaningje tung ke Karbi arat atum Sixth Schedule pulotangte Karbi arat apharman, lake nangke APHLC, ASDC, BJP chejong ne. Pini dak itum BJP apharman, APHLC apharman itum kam klempik kali. Karbi Lo Charli Asong isi ingthirjir asong. Tibon same konane kechokche along thekdun longlok pulotangte jongdun nangji, ningjedun nangji. Lapen inut bhai atum tuwe patumi pen kaningje atum do, lata ne ningje ingtung, athe discouragement abang chipi ane encouragement chipi nangji je election aphrangsi labangso rally binai le election aphi kipi choi poku. Election aphrang le nelitum labangso rally kebi pulotangte Karbi Lo Charli Asong ta komane political party aphansi vote kehangpi amei si bipi rong pusi angbok lipo. Lasi itum akhei non apor nangne pu kachejongje detdangji apor. Pini Karbi Lo Charli Asong pen Sixth Schedule aphan man chesonglo pule APHLC aphan itum kachesongpi kali. APHLC atum ta bang Sixth Schedule chesongvelo, dibon tame APHLC det le kachesong nang Sixth Schedule aphan man ke. ASDC det le kachesong nang, BJP det le kachesong nang, Congress I det le kachesong nangji kali Sixth Schedule ke. Sixth Schedule ke Karbi arat, Karbi avi, Karbi apharman kachinghon akhei atum chesong nang pusi pini labangso a-rally along jepon tum. Lasi pini labangso rally nelitum aphrangsi center alongsi chinghongji, center along pen itum pini bang aso kedo thip area arlen si itum labangso rally damji. Lasi halabangso rally kepajut damji nelitum Howraghat pathu aklam along hadak nelitum rat amei pidoji. Rat amei pi along nelitum kachethan nangji abang ke lalo, ilitum ingsamri nangne, ilitum ning chepabi nangne, Karbi arat tame ingchoklim tame ingchoklim lang, Karbi arat tame Hemphu Mukrang ajakong pen, Hemphu Mukrang kemang pen non punon pen ta ingthirji lang, lapen keklem kedam itum chepatirpi thip nangji pusi neli matha. Lasi Karbi Lo Charli Asong det pu kali, itum ove kimi atum an ke ilitum labangso akachesong along ke komane asong pen jongsi kepatirpi pon pulote nangli KSA, nangli laso asong, nangli laso asong pu chipupesi itum cheto pen nangji pusi neli ningje pon tung. Nanglitum bang ko-an aphai nanglitum kisik mek tu? Nelitum towe pen birta kelong ateng ke Diphu pen loksi 200 bak a-bike doji bon, lapen hadak Howraghat, Dengaon, Dokmoka, Volongkom Aji, Volongkom pen itum 300 ni a-bike doji pu lasi itum 500 bak a-bike doji, lasi 500 bike pok itum 1000 bak amonit kedoji abirta nelitum non longpon bomlo. Lasi nelitum non dak baji kelo pulote dak nelitum Diphu pen barpo, Diphu pen barsi center along tame itum isi public meeting doji, hadak public meeting dodet ako nelitum Howraghat along tame itum public meeting doji. Nanglitum labangso amei along, nanglitum asong pen det ma mate komatne Karbi Anglong, Karbi kethek kere intellectual pen kechohang itu? Labangso amei along itum kachohang pon pu ke ave. Tibon sitame labangso amei along komane asongja, komane asong along klembang pu bangpi atum ning klarsap pen nangcherap dun pulo tangte nelitum ke kai amata welcome lo, klemrap pen nang, damrap pen nang, Karbi Lo Charli Asong inglong pho pen le labangso asai kepachun pon lapji, labangso asai kepachun along kacheparo kaji pu itum mathathe, lasi dak abang ke inglong aso apharman pen Karbi arat apharman si itum karjappi pu dak ningje pon. Thank you.